apung ingdoiphitlo labang ke. Ahok pen alam ke kopilo? Assam State Election Commission lake Panchayat Act, the Assam Panchayat Act 1994, halabangso aron along ingdeng 114, section 114 alongsi ketoklo, Assam State Election Commission ke panchayat aron pensi kapinchongchot. Laisi lo. Lapen halabangso aron thot alongsi ingdeng isi along section 1 along ketok kopilo? Assam State Election Commission ke Assam angkangpi along ta lutdam unpo. Panchayat Act ke Assam adangpi along ta lut unpo. Sitame tribal areas along ke lut un-e pu abang ke lake daksi tokdaklo. Section 1 alongsi tok pemelo lake. Ante Assam State Election Commission ke panchayat aron pensi kaselam lapen panchayat election kebiji pensi kapinchong putangte non ke Karbi Anglong Autonomous Council ke tribal area arlosi dolo. Daksi nangpilutchok pulotangte lake kopilo? Aronsi arkanpetlo. Lapente Karbi Anglong Autonomous Council aphan ta hala panchayat pensi ingdeng isi pen pinchongdet. Equal to panchayat. Council ke thangta kali lake, Autonomous Council kalidetlo. Panchayat pensi pachingbarchilo non abang ke. Lapu-an akam dai lo ma Autonomous Council ke ante. Kalang na kalanglo. Non a BJP non nangkachari atum ke lasonsi keklemlo. Athema atum heta 40 kimi abirta along ta klanglo, non abang ke laso grade 1 pen grade 2 dak itum Karbi Anglong Autonomous Council keklem atum, a bureaucrats atum aphan abang ke non ke Assam a government atumsi non ke bainong pipo. Council ke un-edetlo, ajakong avedetlo. Konat pensi amidu kirung, konat pensi tax ba revenue kapamang komat atovar chechingnedetlo, manghu mangramdetlo. Council kachari atum ke inut a-oso aphan apai apo atum la an pu phinlok, phinlok, an party pinang la lapu-an nangdeng sing leroklo. Ya amethang ke an churi thekthelo, chupati thekthelo, cho thekthelo, lapu-an nangdeng sing leroklo. Lahelo athe pinam abang ke. Lasi hala thero pu alam kilo abang ke ithe vet thakdun kangtung abang lahelo. Elected mate election kehaidang atum ke thero lo pule kejong kalidet. Lason le kejong kali. Muthe ladak abang ke kapinpur dam. Kapinpur dam kopilo? Ha Chokihola along isi a-hotel along keche kebe atum kaningje tekang. Te Karbi Karbak aso atum aphan ke thero asonsi pathan detji. Mo isi lason kaningje tekang alam do. Halaso apotsi kapinpur. Lasi non dak ilitum keklem tap keklem phru an abang ke lake bang nangpekanlo pu aphansi kejong dam. Komatne elected aphansi thero lo pule kejong lor kali lake. Hala a video ta dolang, kadokave ta lang theklongpo labang ke. Lasi bang jo abang pu mana sung lor pen thero pupe pinle pulo lake. FIR. Labang ke J I Kathar sir aphansi amen sungsi lang itum FIR pichoklo. FIR kipi abang ta lata therak thume melo. Bang jok abangphu aphan ta thero pusung lor ke amen jongje pin ta non ke FIR pidet. Pulotangte komatne thero chitin kok abang do ma? Lalo a point abang ke. Komatne dolo dak thero chitin kok abang dolo. Lasi FIR pidam choklo. Lapen hini a point abang ke procession kedam. Ruling party atumsi procession kedam kachesong pu ke Karbi Anglong arlo ke labang ke ketheklong chenglo. Labang ke ingnek thume me lapu-an angdenglo. Pulo pulotangte dak abang ke isi chepaklang daklo. BJP atum ajakong ke keboklo. BJP atum ajakong ke keboklo lapen APHLC atum aphan kap-iri angdeng an nangle-etlo. Laso apotsi non abang ke kachesong angdeng nangleroklo. Lapen APHLC office gherao ji pu ke di, nangchekomji pusi pu. Most welcome. BJP kekroi arat atum jongsi dak kekroi arat ta kalilang, rat atum kekroi pame kalilang. Neli hala BJP atum kapalu hala keklemdun atum abang jongsi dak office along gherao ji pulotangte most welcome, bang-iknon. Alanglitum aphan poho pensi itum arjoi. Sitame lason alam abang itum karju doji, labang chethak bek nangji. ST Morcha atum si dak press meet kehang mati. Lasi la nangkagheraoji atum an aphan neli arjulo. Pini pensi arjupo. Alanglitum hala non election nangkebiji a-voter list along keche kebe amen saise. Lapen Guwahati High Court ta keche kebe non-tribal atum amen ingthan non pu order pidet ta non anta klemkle council atum. Halaso aputhak chesong hai ma he ma. Lapen APHLC office adung DC alongle pusi pulo ke di. Laso DC alongle along glass corner atum, glass corner atum akeche kebe atum haladak don thom dak do dak hem chikim chom. Non-tribal atum dak kedo. Latum ke longle kenam nangji aron ta ave. Ladak nelitum office adung matlo. Halatum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Nelitum ke dak kedo nangji aron do kente, ahemphu lo kente. Hala hong pen kevang dak longle namdet atum aphan chesong hai ma he ST Morcha atum. Haihe putangte nelitum aphan nangmunchot ke thangle avelo lagi. Chepatherak cholo dak abang tame. পোনপ্ৰথমে আজি আমাৰ APHLC দলৰ পৰা আমি আপোনালোকৰ জাৰ্নেলিষ্টসকলক আমি কাৰ্ডম আৰু নমস্কাৰ জনাইছোঁ। আজি সংবাদমেল অৰ্গেনাইজ কৰাৰ কাৰণটো হৈছে, যোৱাকালি আমি দেখিলোঁ আপোনালোকৰ প্ৰেছ কনফাৰেন্স যোগেদি বিজেপি যিটো ST মৰ্চা আৰু যুৱ মৰ্চা প্ৰেছ কনফাৰেন্স যোগেদি আমাৰ APHLC সভাপতি শ্ৰী জে I Kathar ডাঙৰীয়াক ব্লেম কৰিছে, ব্লেম কৰিছে যে জে I Kathar ডাঙৰীয়াই আমাৰ ইয়াত কাউন্সিল ইলেক্টেডসকলক বান্দৰ বুলি কৈছে বুলি ব্লেম কৰা হৈছে আৰু ইয়াৰ কাৰণে ডিফু পুলিচ ষ্টেচনত এজাহাৰ দাখিল কৰিছে। সেইটো বিষয়ে আমি ইয়াত প্ৰেছ কনফাৰেন্স আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। আৰু আমাৰ জবাবটো হৈছে, বিজেপিয়ে এটা সাংঘাতিক এটা ৰেলী আৰু তাতে এই ইফিজি বাৰ্ণিং অৰ্গেনাইজ কৰিছে যোৱাকালি ডিফুত। এইটো এটা সাংঘাতিক ঘটনা। এনেকুৱা আমি দেখা নাই যে ইণ্ডিয়াত এনেকুৱা ৰুলিং পাৰ্টি অপজিশ্যনত এনেকুৱা protest demonstration organise কৰে, এনেকুৱা আমি দেখা নাই। কিন্তু ইয়াত অৰ্গেনাইজ কৰিছে বিজেপি ৰুলিং পাৰ্টিয়ে। তাৰ মানে কথাটো কি হৈছে, ৰুলিং পাৰ্টিৰ যিটো শক্তি, এটা দুৰ্বল হৈ আছে। এইটো এটা প্ৰুফ। আৰু এজাহাৰ দাখিল কৰিছে মানে কোনোবাই কোনোবাই নিজকে বান্দৰ বুলি ভবাটো আৰম্ভ কৰিছে। কিন্তু আমাৰ সভাপতিয়ে কোনোবাক এনেকুৱা বান্দৰ বুলি কোৱাটো এইটো প্ৰুফ নাই। আপোনালোকে ভিডিঅ'ত চাব, এইটো মাত্ৰ এটা ৰেফাৰেন্সহে লৈছে। ৰেফাৰেন্সটো লৈছে যে চকীহোলাত এটা হোটেলত কোনোবা এজন ইলিগেল ইমিগ্ৰেণ্টছে এটা কথা কৈ গৈছে যে কাৰ্বিসকলক বান্দৰৰ নিচিনা নচুৱাম বুলি তেনেকুৱা কথা কৈছে। সেইকাৰণে প্ৰেছ কনফাৰেন্সত এইটো কথা ক'লে যে আমি এনেকুৱা হ'ব নালাগে, সেইটো কথাই উল্লেখ কৰিছে। কিন্তু ইয়াত আমাৰ বিজেপিয়ে বেলেগ এটা কথা সৃষ্টি কৰি পেলাই যিটো ৰিয়েল ইছ্যু সেইটো আঁতৰাই দিলে। কিন্তু আমি অনুৰোধ কৰিছোঁ গোটেই ৰাইজক যে আচল যিটো ৰিয়েল ইছ্যু সেইটো আঁতৰাব নালাগে। ৰিয়েল ইছ্যুটো হৈছে 2 নৱেম্বৰত আমাৰ HAD ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা এটা নটিফিকেশ্যন ওলাইছে। নটিফিকেশ্যন ওলোৱা হয়। Kipu abangke HAD a department pen election kipi te BJP ke hailo pusi. Pulo pulo tangte halaso HAD ke lake, laso government ke lake amethang a party, labangso BJP aphansi chepahai thudetpo, rat aphan chongthuidetpo. Ne neli pen nangli akaprek a party aphan le ning chingsam pusitame itum ahokpet kachetoi abang puke haihelo. Lalo expose lo, amethang masi chipudetlo ke lake. La BJP atum etem lahelo. Lapen non laso achatai along kapatdi pon nangji alam kali sitame ningje pon nangkokpo. TET aphuthak non Karbi TET kepass tang atum sungpiklo non. TET kepass-etlo, lapu ta quality teachers nangji pusi CEM abangke ningje konglo, school ta ingpu-etlo, sita